Hello guys, welcome back to my YouTube channel for another video. Sai hei ni mei na khang video guay phungna the. Sai tuang video hei ni memes khatni videos kaziapna phungna the. Mei na zia tan chamlou kho. Sai tuang video hei ni zaulam guay na like, share, subscribe hei lou pu tho. Lam tuang the. Video ki tu how guay ri rom tu ni mei kada kani. Guayna, as a part of a support swmei swna ni, like, share, subscribe hei lou ai pu tho. Subscribe lou ma mu ra subscribe lou pu tho lou tum tuang the. Guay the sai tuang video hei ni video rui na reymei huna zau kho, reyling video zau kho. Dai di di la dum guay pen the sai ni. Firstly, we like, sai ha reylingmei swna gaengmei lu tuang dai di lam tuang ke zau kho. Gaengmei lu ki dai ni dai mak ni tuang ke zau kho ni. Asi rui kadum kadum, figure rui na hot hot, duna baimei nunc ta thu amik rui zau dat ni mak khe, kandih khou hei thow so, anei kakhou guang nimei, kanu kuan karai lana kakai diu ganlou dat puni. Nang zau kum ta muk kai ngam mak bammei hei, akum tina chu ning tiki. Nang zau kum ta mik tu rui. Hei ndai ni ndai mak swna gaengmei lu ke ha, gaengmei lu ta swlou ri do. Baihmei tuang the. Figure ni the. Lun cho ni the. Na tuang complexion ta ni he. Gaengmei lu ho baihmei tuang the, zat do. Hei ki si na thow so ngam ni swna. Than de kho ni. Na lung bam hak tina. Kum thoi am nge da. Thangza parun ne. As, asai na tuang first date hei. Kulang kham nu mak khe bo. Kumna. Hei kum bam kiu. Kai dina chune. As, lun the chi. Bi gan tu thina. Bi. Nang tho. Rui dui le hawai. Wow. Hei bung pon ku mi gan ni ke. Na kai gan rui hen de. Yin nang rui di, nang rui di, nang rui di. Tamo. Kakai ta tam ga the. An ta kan the. Nuh mak khe, ha, nuh mak khe. Ai, bui tu ni, na first date khou bi le na, hawai le na, rui dui dui tu na woman tu khou ni, ai, bi ro palau khou ni he. Hei kum zak khou, thow kummei ni first date ta nim tuang na, ai tha, mei khou, mei ganv khou ni, pang pang tu lau ta ri khou na slap tuang the, ruin sw ngamlou hina, ninguay kanmei, pari guaymei rou kai nimei tuang ta, hei rui na ruin sw ngamlou hina ni. Tha ta khou. Ai rui zenmei a lungsumei gang the ai ni, nang dang khou. Lagutlou tu nang lungning khou, patlou rio ara. Nang rui thiamlou. Hei thau sa. Hei ta thau sa. Amu thoi ni kum thoi mak tu ta. Thoimei nai tha, hei de, hei de, na slou ta bu ne. Spec run ti ni. How pa ma tuang na, aniu phey sui kiang sui na, lem how lem sui how na nge kini. Kalun ta spec run tim how pa lak tuang na khang ke. How pa mei nai khou ni ta. Amei de, amei de, tum thoi nu khou ni tha ni, comment slou ta pu tho. Guay the, kummei tu tu matang khou, memes ta kai la khou, reyling memes za khou. Tuna kazau pek daihmei guay kaniw lungning ni dai tinai tu e. Tuna kazau pek daihmei ta, neilou zaeng guay ta bam gay pu he de. Nangniw lungning dai na, nangniw na, thaymei, hung, hungmei na ning chu ni malungning ni, hei tu ta sut ni hei ta nangniw lungning. Pek dai bam ta ni. Niw zau pek thiam mei, aniu kummei na ho, lungning sutmei ni. Si karou na khat zo sw dim zo hei ta, ta ta khou. Nang rui si ta guak te saloumei ta se lwmlou tuang e ne, ai. Zingbangc ta sna na, ting kalon de sa na, ruan tu tuang e na. Hei kumna lwm hang sla na pi tuang sne. Tan ta khou, meipui guay rui set status lou bammei ha. Tabui sw twna cho, break up sw twna dai. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ Break up tuang ni tabui tuang cho, ha? Kaphi lou twni. Kapan lou twni, ramh khat sw twni, na ni. Mpui guay rui set status kummei hei mpeyna kapi um tuang. Twna nganv guay rui tiku um ho, relationship khou tuang e twna ni. Kung nganv tuang e, thau za khou. Nangniw meic guayna lwn how ai ngammei ta, lwn how simei hei ai ta the ne ni. Ha, Nangniw muina ra how guay ngammei tha ai ne how simei ni. Swlou rio. Ai ni nangniw kumna guay de na aniu lungning khou bam tuang de. Nangniw rui na ai ni guay ne, ai ni guay de bam kumna. Ai ni guay de na bam tuang de na ni. Swlou ri tuang. Tang khou standard mak mei thiak sw rio. Block la no ntau khou tu ma. La kai mak khou block lou tin guay da. Block lou no, black, te block tum lou no. Lou mak ne, swlou rio. Tang khou. Nangniw kumhmei rui mphang bam ni tuang hamhmei ada. Ha? Phang bam ni lun ramei nangniw kumh rui ni. Zian ri si de sw bam tuang ram, okay. Kamang khang na sw zin sw zo ni, sian lou taw nu khang na sw bam tuang ni na ni. Mei lun run ho. Atam phang ni twma ho, lum guay ri ho. Tang khou, thow sw ni, gate daeng khou, I love you kaulou tuang na tat kaimei, usik ma tuang dai. Ha, usik. Nga, gate daeng khou, I love you kaulou bam ho kum tuang. So ni ta ni direct gu na, koi hang gu na. Oi, dan zian he, adu he, ada he na so na zi. Koi pat ni guang tina ni so na. Kum mang lau nga na pi tuang gate daeng khou. Kau zin kau zin nangniw lun ni thay mak ge ni. Hei thu akoi tu sit mang thiu den di da. Tang khou. Nang zianmei hei, tabui cho thay de. Zianmei sw ne. Zianmei tabui na sw da. Zianmei tu tu nuh tuang ho khang de na le mo e ni. Zianmei twmei hei kung hang tuang e ni. Zianmei guay thiu. Zianmei twmei tuang lam thoi thoimei nai tha comment khou ni hilou nu e ni. Tang khou, ai rui nang ta ti mbalou ngam thi samei thu, tabui cho, meic rammei chulou e tha, ata zauc zuatmei tina ni na ning bam pung e. Kung hanmei tuang phi bam e ni. Ata zauc zuatmei khang sw ning kailou pina. Heikumna zaeng khou rui na, nang ta ti mbo e twmei lungning tu ni khatlou guay mak khe. Ti mbomei tuang lam tu ni, nang lun ram guay rui na ata ti mbolou the. Nang tuang lat sa ta ti mbolou the twmei tu ni than ti tiu na. Direct kum mak rui ma. Nang rui ta ti mbolou the. Hei thu tabui tuang cham di da. Ha, mansei ning kadatlou ngam ma ata. Tabui a, ro si khang sang khatlou puni ti ni. Heikumna zaeng khou rui na, mathangc khou hi ta nim tuang nai thu, direct hi tan thik thing hilou khang nai tu tuang na. Guay the kummei tu tu sai khang tu, pui guan ra video ngaloumei sini the, next video ta mei guayna khwan sina khwan mak ge pu tho, next video khou rui na khang sung guay lanmei tuang, phungc bu ta khang karam bam e, mei zaeng rui na mei tuang support lamei sina, like, share, subscribe hei nimlou pu the khang salam the. Guay the, bye bye.